Impossible de parler de la circonscription numéro 19, Stanley Rose-Hill, sans parler des changements majeurs occasionnés par l'arrivée du Metro Express. La gare routière de Rose-Hill, centre névralgique de la ville, a été métamorphosée en quelques mois pour devenir station de métro. Si tous sont d'accord que le développement est primordial pour le pays, Aurore, elle, explique qu'il fallait un meilleur planning. Cette opératrice de bus revient sur les problèmes que ses confrères et elle-même rencontrent en ce moment. Depi ena konstriksion metro e lagar inn sanze, ki bann problem zot operater bis pe gagne? Ofet, bann problem ki nou pe gagne, isi, travay inn tonbe depi met nou anba. Pena pasaze mem ki vini, bann la pa kone mem kot bizin pran bis. E anplis de sa, ena boukou lapousier. Kouma ou pe kapav trouve, ena anbouteyaz isi. Toulezour pasaze vini demande kot bizin pran bis Rose-Hill, kot bizin pran bis Flacq, kot pran bis Vandermesch. E zot met tou lor enn parking ki mem pa ena delo, pena tabazi, to pa gagn manze, to pa gagn nanye. Enn poubel mem pena, to balie bis, to pa kone kot to met salte, me ki zot pe rod fer pei la? Selon ou, ki solision ti pou apropriye pou evit sa bann problem la? Normalman, ti bizin inform nou ki li pou met nou lor enn lot lagar. E ti pou bon si li met bann shelter, kot bann dimoun kapav abrite pou pran bann bis. Kan lapli tonbe, zot pena enn plas pou deboute pou pran. Kouma ou pe trouve isi la, pena enn abri lotobis, rien. Ti bizin inform nou e anplis de sa, kan met nou lor enn plas pou pran bann bis ek bann pasaze, omwin bizin met enn kwin manze pou nou, kot nou kapav manze, kot nou kapav fer nou bann bezwin. Zot met enn twalet ki li pa lozik ditou pou servi. Li enn twalet an, kouma pou explik ou, an tol, an dibwa, pa kone kouma pou dir ou. E anplis de sa, latwalet lagar Rose-Hill la, li pa mem prop, pa mem netwaye, li bien malam. Mais il n'y a pas que les bus à la gare. D'autres artisans gravitent autour et les constructions ont aussi eu un impact sur eux. Depi ena sa nouvo santie lagar la, ki'nn sanze dan ou travay? Nou travay la inn diminie, travay la inn bese, bann dimoun pa vini, pa pase, lapousier inn ogmante, enn ta lapousier partou. Ou ena lintansion res par isi mem, oubien si zafer la kontigne, ou pou bouze biento? Anfin, mo gete, si mwa, bann la les mwa reste, mo reste. E sinon, si bann la dir mwa ale, mo oblize ale. E nou ti a kontan, mwa, gagn enn baz pou ale, mo gagn travay, gagn manze ar li. Wi. Si mwa res serye net. Rose-Hill mem, mwa, aport enn zafer serye net. Quittons le centre-ville pour aller vers Trèfles, dans les faubourgs de Rose-Hill. Ici, les considérations sont loin, voire très loin du développement et de l'économie. Jean-Alfred Katik, ancien toxicomane, dit qu'il est un oublié de la société. Kondision dan pers terib, etan done ki mwa enn ex-toxicomane, mo deza lor metadone, me kouma mo pe dir zot, mo lakaz finn pran dife, preske tou zafer inn pran dife, mo bann linz, lot, lot. Be seki mo kone, mo ena sekirite sosial, par papie lapolis, ponpie, e mo finn gagn 4000 roupi, be mo pa ti pe travay dan leplan la. Be se tou, mo pa kapav fer nanye. Konpran la? Travay, parfwa gagne, parfwa pa gagne. Dizon, twa, dan to sitiasion, kouma to pe dir, to enn ex-toxicomane, to lor metadone, ki to panse ti kapav fer pou ed bann dimoun dan zot sitiasion pou sort de sa problem la net? Be, si kapav fer nou gagn bann lanplwa serye, ki nou kapav travay korek, gagn ti travay serye, parski partou kot nou ale, bann la gagn nou, bann, zot dir nou, zot nou ed isi, nou par isi, nou par laba. Konpran, nou pa gagn bann travay kouma bizin, konvenab. Dizon la, pou ena eleksion, pou ena trwa nouvo depite dan landrwa. Ou, ki ou ti pou anvi fer pou ed bann dimoun ki dan ou sitiasion? Ki bann mezir prioriter zot ti bizin pran pou ed ou? Bann aktivite, bann aktivite. Premierman, pa trouv bann, zis kan eleksion ki trouv zot. Kan pena eleksion, pa trouv personn. Kan eleksion, lerla zot pou promet par isi, promet par laba, promet ta zafer. Apre, pa trouv personn la. Joëlle, elle, vient d'une famille d'entrepreneurs. Cela fait 15 ans qu'elle habite la région. Les changements qu'elle veut voir, elle en parle. Depi ou res dan Trèfle, ou ki bann sanzman ou trouve dan landrwa? Seki mo'nn apresie, seki inn enn sant pou bann fam, ena plin daktivite, boukou lorganizasion. Dakor. E ki bann lezot sanzman ou ti anvi trouve ena dan landrwa par isi, ki ti pou amelior ou lavi enn tipe? Enpe plis de patrol polisier, parski bien souvan, ena de ka de vol. Kom ena de semenn de sela, ena trwa ka de vol dan enn semenn. E boukou plis daktivite pou bann zanfan, pou bann zenn dan landrwa isi. Sa. Epi osi, pou bann viey personn ki swiv tretman Candos ou Agitou, par exanp, si zot swiv enn long tretman, koumsi zot kapav pran zot medikaman olie dale tou le mwa fer lake a lopital, zot kapav pran zot medikaman isi o dispanser tou pre. Me se pa posib, zot dir pa kapav done, bizin al lopital mem. Se sera plis aksesib, pli fasil pou zot. E dan landrwa isi, il y a beaucoup de pauvreté, me sa se voi pa. Fode ou lor terin pou trouve. A koumanse par sa, e al ver sa bann personn la, e osi et a lekout de bann personn dan landrwa. Et pros de pou savoir vreman seki ena, seki napa. Mais tous ne se plaignent pas. À Trèfles, il y a aussi des activités pour aider la communauté. Inn gagn 4 an depi mo'nn tonbe. Apre 2 an, inn ouver enn sant dan Trèfles isi. Mo ale, mo al laba, mo aprann enn pake kour, mo aprann kour home economic, mo aprann kour lapintir, mo aprann koutir, mo aprann patisri. Quoi qu'il en soit, les 38 433 électeurs de la circonscription espèrent voir du changement après le 8 novembre.